Bonjour et sois le bienvenu. Découvre aujourd'hui une nouvelle histoire illustrée. Une création originale de Mel, conteuse curieuse. N'oublie pas de t'abonner et aimer cette vidéo afin de soutenir la chaîne et ne pas rater la prochaine histoire. Reste bien jusqu'à la fin pour découvrir la chanson. Aujourd'hui, je te raconte une licorne dans mon jardin. Chaque soir, avant d'aller dormir, je regarde par la fenêtre de ma chambre. J'ai un grand et magnifique jardin, très sauvage, rempli d'herbes hautes et de fleurs des champs. Il est entouré d'arbres et de prairies. On y trouve aussi une jolie fontaine ancienne en pierre, avec un petit bassin. Elle est superbe sous la lumière des étoiles. J'adore le murmure de l'eau, semblable à une berceuse dans le vent nocturne. Mais un soir, quelque chose a changé. J'ai cru voir bouger au loin une silhouette qui se dessinait à contre-jour dans le soleil couchant. Une forme élancée, blanche, gracieuse, une licorne. Je suis restée immobile, le souffle suspendu. Elle était là, paisible, ses sabots effleurant à peine l'herbe. Sa crinière légère ondulait, et sur sa corne, fine et nacrée, se reflétait l'éclat du crépuscule. Elle a baissé la tête et a brouté quelques instants, puis, comme un rêve qui s'efface, elle est repartie, disparaissant entre les arbres. Le lendemain soir, les coudes posés sur le rebord de ma fenêtre, j'avais les yeux fixés sur le jardin, et elle est revenue. Elle marchait avec grâce et se dirigea vers la fontaine. Elle s'est approchée, a plongé ses pattes avant dans l'eau claire, s'est penchée et s'est mise à boire. Puis, sans un bruit, elle s'en est allée. Soir après soir, juste après le coucher du soleil, elle réapparaissait. Parfois, elle venait simplement marcher, faire le tour des parterres fleuris. Et il lui arrivait de rester plus longtemps. Elle se couchait dans l'herbe pour savourer la fraîcheur de mon jardin. J'attendais ce moment avec impatience, mon cœur battant d'excitation. Était-elle réelle ou étais-je coincé quelque part entre rêve et réalité? Un soir, j'ai eu une idée. Sur une pierre plate, pas très loin de ma fenêtre, j'ai déposé une tranche de pain. Du bon pain moelleux, celui que ma maman prépare avec amour. Je voulais voir si elle y toucherait, si elle accepterait ce petit présent d'une amie invisible. Ce soir-là, elle est venue comme toujours, mais cette fois, elle s'est arrêtée devant la pierre. Son museau délicat a humé l'air, elle a hésité, puis a tendu le cou, pris le pain entre ses lèvres et l'a mâché lentement. Mon cœur s'est empli de joie. Elle avait accepté mon offrande. Alors j'ai continué. Chaque soir, je lui laissais une part de mon goûter, une pomme, une poignée de myrtilles, et chaque soir, elle les prenait, sans jamais me voir, sans jamais savoir que, derrière ma fenêtre, je veillais sur elle.
Un matin très tôt, alors que j'ouvrais les volets, j'ai découvert quelque chose posé au sol devant ma fenêtre. Un tournesol. Un cadeau? Je l'ai pris délicatement. Il était grand, doux comme de la soie, et semblait capter la lumière du jour qui se levait. Ce jour-là, j'ai su que la licorne savait que je l'observais, et elle voulait me remercier. Les soirs suivants, elle a continué à venir. Un jour, alors qu'elle était assez proche de ma fenêtre, nos regards se sont croisés pour la première fois. Le temps s'était comme arrêté. Alors, j'ai osé. J'ai ouvert la porte du jardin et je suis sortie, pieds nus, dans l'herbe humide. La licorne était là et me fixait toujours de ses grands yeux profonds, aussi calmes que le reflet des étoiles sur l'eau. J'ai tendu la main, paume ouverte. Elle est restée immobile un instant, puis elle a avancé. Son museau chaud a effleuré mes doigts. Mon cœur battait si fort, j'aurais tant voulu que cet instant ne s'arrête jamais. Puis, doucement, elle s'est retournée pour partir. Un peu plus loin, elle s'est cabrée comme un signe pour me dire au revoir. Ce fut la dernière fois que je la vis. Pendant des semaines, je l'ai attendue. En fin de journée, je continuais à déposer du pain, des fruits. Chaque matin, rien n'avait été touché. Mais une fin de journée, je trouvais posée devant ma fenêtre, dans l'herbe, une autre fleur de tournesol. C'était elle. Peut-être est-elle partie dans un autre jardin? Un autre rêve? Peut-être reviendra-t-elle un jour? Mais au fond de moi, je savais une chose avec certitude. Il y avait eu une licorne dans mon jardin, et pour toujours, elle restera dans mon cœur. Elle est venue un soir d'été, dans mon jardin à pas léger, sa robe d'ivoire sous le vent brillait d'un éclat apaisant. Elle boit l'eau de la fontaine qui murmure des litanies anciennes. Des herbes folles, elle se restaure, parfois un instant, elle s'endort. De ma fenêtre, je vois une licorne, un cheval blanc avec une corne. Sa crinière, je la vois danser. Chaque nuit, un rendez-vous secret. J'attends qu'elle vienne chaque soirée prendre les offrandes que j'ai laissées là, sous l'éclat du firmament. Je la contemple longuement. En retour un matin, j'ai trouvé une grande fleur de tournesol doré. Un soir enfin, elle s'approcha, son regard si pur posé sur moi. De ma fenêtre, je vois une licorne, un cheval blanc avec une corne. Sa crinière, je la vois danser. Chaque nuit, un rendez-vous secret. Le temps d'un battement de cœur au bout de mes doigts, ta douceur s'éteint au revoir. Tu es reparti, mais pour toujours gravé dans mon esprit. De ma fenêtre, je vois une licorne, un cheval blanc avec une corne, une corne. Sa crinière, je la vois danser, danser. Chaque nuit, un rendez-vous secret.
vienne chaque soirée prendre les offrandes que j'ai laissées là, sous l'éclat du firmament. Je la contemple longuement.